Zu Uewerkuer ass et, wou dir dem Rolf Steimes an dem Jang Mais hir Ausstellung Eng Minettsgeschicht kënnt kucke goen. Den Daniel an de Gilles waren um Vernissage. Den Uelzechtkanal war op Déifferdeng an H2O eng Ausstellung ënner dem Numm Eng Minettsgeschicht filmen. De Rolf Steimes erkläert, wéi et zu dësem Numm komm ass. Den Numm ass entstanen, dass de Jang an ech hu matenee geschwat. Mir hunn um Telefon e klenge Brainstorm gemaach, wéi mer d'Ausstellung nennen, wou mer higinn. Wou mer higi wosste mer jo, mee wat mer maachen, op wat mer eis baséieren, dass et Déifferdeng sollt sinn. Do hu mer e puer Wierder opgeschriwwen, wat Minett war, zwee Leit aus dem Minett, ee vun Diddeleng, ee vun Déifferdeng, d'Paysagen aus dem Minett sollten et sinn, dann dem Jang seng Sculpturen, déi e bëssen och deforméiert sinn, dann ass nach den H2O dobäi komm, wat eng, wat en ale Waasserbehälter war, Korn entspréngt hei hannendrun an dat alles zesummen huet de Jang op eemol gesot, dat ass jo eng richteg Minettsgeschicht. An du hu mer gesot, dat ass genau esou, wéi mer d'Ausstellung wäerten nennen. Wéi sinn d'Biller entstanen? Majo, mir si ronderëm Déifferdeng iwwer d'Hiwwele gaangen, duerch d'Bëscher, mir sinn an duerch den Zentrum gaangen, hunn honnerte Fotoe gemaach an de Jang ass do matgaangen, well hien och e Stack Déifferdeng ass, fir e bëssen ze weisen, e bëssen ze erklären och. An op Basis vun deene Fotoe sinn déi ganz Biller entstanen, déi méi oder manner abstrakt sinn. Wéi eng Techniken hues du benotzt? Alles op Toile mat Acryl. Als Déifferdenger hei auszestellen, dat ass mat villen Emotioune verbonnen. Wann ee kuckt, wann een hei gebuer ass, wann een hei an d'Schoul gaangen ass, wann een hei seng Ausbildung gemaach huet, wann een hei während 42 Joer laang schaffe komm ass op Déifferdeng, Wann een hei niewendrun an der Strooss gewunnt huet, wann een hei niewendrun de Rattem hëlt a wann een hei den H2O hëlt, wat déi Zäit nach e Waasserbehälter war, wou een 101 Kéier laanscht gaangen ass, hätt ech mer ni kënne virstellen, fir eng Kéier hei auszestellen. An dat huet mer den Owend immens vill Freed gemeet bei all deene Leit, déi och hei sinn. Wat war fir d'éischt do, den Numm oder d'Skulptur? Also am Normalen kucken ech, ech schaffe jo am Schrott, dat heescht déi Schrottstécker déi ginn ech mer sichen, sou wéi aner Leit Béierdeckele sammelen oder Bicken oder Meter sammelen, sammelen ech eben de Schrott. Wann ech dann am Gaang sinn mat menge puer Stécker Schrott an ech setzen zesummen, da weess ech schonn virdrun wat méi oder wéineger entsteet, sou dass dann och schonn normalerweis den Titel festläit ier d'Skulptur da gemaach gëtt. Dir schafft jo mam Stol, ass dat eng Referenz op de Minett oder ass dat well der generell mat dësem Material schafft? Dat sinn am Fong zwou Referenzen. Déi eng Referenz ass, déi fält op mech, an dat anert ass, ganz genee ass de Stol, wou ech als jonke Kärel mat 15 Joer meng Léier gemeet hunn. Am Stol ass dat fir mech, wat e Stéck am Blutt ass, an dat ass onzertrennbar vu mär.